Ой, матур Йоҡларға йөрөй, яңы килдек. Ҡыҙым, эй, ҡыҙым, тор, тор. Нимә эшләп ятаһың ул? Иркәй ваҡытта былайтып ятыу килешмәҫ, ҡыҙым. Ай-һай, моғайын бер иркәй генә ғаиләлә үҫкәндер инде ул. Киләсәктә уға бик ныҡ ауыр буласаҡ. Алтын сәс, хәлдәрең нисек? Ни хәлдәһең, Алтын сәс? Яҡшы, яҡшы, апай. Эй, Алтын сәс, һинең шул тиклем исемең матур. Исемем матур ҙа ул, Гөлфин апай. Үҙем йәмһеҙмен шул. Юҡ, айналайым, Алтын сәс, һин шул тиклем матурһың. Гөлфин апай, беҙҙеңсә ҡаҙаҡса ҡайҙан беләһең ул? Мин Ҡаҙағстанға ҡунаҡҡа барғайным, шунда бер ҡаҙаҡ ҡатыны менән таныштым. Шунда мин ошо һүҙҙе отоп алдым. Айналайым, шул тиклем матур һүҙ, ул минең күңелемә ятты. Матурмын шул. Һин, Алтын сәс, һәр ваҡытта ла ошолай йылмайып йөрө, яраймы? Һин йылмайһаң, шул тиклем матур булаһың. Ҡайҙан мин матур булайым? Үҙем йәмһеҙ, миңә берәү ҙә ҡарамай. Юҡ, юҡ, матурһың, матурһың. Валентина, һиңә нимә булды? Ҡурҡам, Гөл апай, ҡурҡам. Нишләп илайһың? Илама, Валентина. Әгәр ҙә һөтөм етмәһә, әгәр ҙә ул астан үлһә, мин дә үләсәкмен. Улай ҡурҡып бала үҫтереп булмай бит ул, Валентина. Ҡарағыҙ, минең түштәремдә тире юҡ бит. Унда тиҙ генә бөҙ тулыр инде. Тфу, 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 Валентина. Был түштәр менән ҡолон йөрөргә була. Әхрәй, Валентина, мин беренсе бәбәйемде тапҡанда, минең түшемдең эҙе лә юҡ ине әле ул. Ә бына мин кейәүгә сыҡҡанда, кейәүгә сыҡҡандың беренсе көнөндә Зарифулла ағайым минең түшемде тотам тиһә, ҡурышып төшә лә китә. Төшә лә китә. Ә мин әйтәм: "Зарифулла, эҙләмә, унда бер нәмә лә юҡ." Ә бына хәҙер, Аллаға шөкөр, ошо түштәрем менән икенсе баламды имеҙергә йөрөйөм. Мин ошо 12-нсе баламды ҡала больницаһына килеп тапҡым килде. Ун берен ауыл больницаһында тапҡайным. Зарифуллама әйтәм: "Зарифулла, минең городҡа барып тапҡым килә 12-нсе баламды", тием. Ә Зарифуллам әйтә: "Юҡ, унда һине индермәйҙәр, унда таба алмайым. Сөнки һин үшеп тә тормайһың", ти. Ә мин уйлап уйланым да, бер заман ҡалаға һеңлемә ҡунаҡҡа барҙым. Ваҡыты етеп килгәс, бер заман ҡунаҡ ваҡытында минең тулғаҡ тота башланы. Скорый помощь саҡырҙылар. Унан һуң инде ошо роддомға килеп эләктем. Ә врачтар ҡалайтһындар инде, сығып килгән нәмәне кире тығып ҡуя. Эй, егеттәр, эй, егеттәр, бик нишләп була икән ул? Нишләп туҡтап торайыҡ ти? Туҡтамайбыҙ. Ә һинең балаларың? Минеке берәү генә, бына беҙ 7 йыл буйы көттөк Сашенька менән. Минекеләр, Сашеньканыҡылар. Бармаған больница ҡалманы, йөрөмәгән врачтар ҡалманы. Ә ниндәй һүҙҙәр беҙ ишеттек. Ә ауырып ҡалғас, шул хәбәр беҙ шатландыҡ, шул хәбәр ҡыуандыҡ, Гөл апай. Шуға ла һинең бәләйең ҙур булғандыр инде. Эйе, 4 кило 650 грамм. Бик һәйбәт булған икән. Бына Алла бирһә, Валентина, һинең ҡыҙҙарыңдың, малайҙарыңдың туйында ла йөрөрбөҙ әле. генә менә, тыңла. Минең улым бар, минең улымдың исеме Саша булыр, уның атаһы һымаҡ Александр Александрович. Мин уның атаһын шул хәбәрен яратам бит. Мин дә иремде шул тиклем яратаммын. Яратам шул 12 баланы мин табып иләммен ни ул. Эй, Валентина, шул Зарифулла ағайым эрләктән үтеп китһә, еленә лә ауырға ҡалып та ҡуям. Алтын син ҡайҙан килдең әле ул? Мин Ҡыҙыл яғынан килдем, апай. Шулаймы ни? Эйе. Ә нисек бында килеп эләктең? Өфөгә апайымдарҙыңа китеп бара инем. Әллә һине остановкала төшөрөп ҡалдырҙылармы? Юҡ та. Ауырып киттем болғаҡ тотоп. Шунан боролоп, Сибай больницаһында ятам. Иреңә әйтер кәрәк, әйттеңме иреңә? Ятмаһын унда, донъяһын онотоп. Ә, бында туғандарың бармы? Юҡ, минең бер кемем дә юҡ. Ә һиңә нисә йәш һуң, Алтын? 32. Ә нисә балаң бар? Был беренсеһе, Гөлфинә апай. Эй, һуңлап тапҡанһың икән, Алтын. Эйе, миңә берәү ҙә ҡараманы. Мин бит шуға тәүгеләре генә таптым. Был балалар ҙа икән, Гөлфинә апай. Әсәйләренә оҡшай микән, әллә атайҙарынамы? Шул тиклем малай табырға теләгәйнем дә. Бына ҡыҙ булһа, мин бит йәмһеҙмен, миңә генә оҡшамаһа ярар тип уйлайым. Эй, кем булһа ла, малайҙар ни, ҡыҙҙар ни, бәхетле һәр бала үҙ бәхете менән тыуа ул, Алтын. Шулай ҙа ул, Гөлфинә апай. Ҡурҡам шул. Ҡурҡма, бер ҙә бер нәмәнән дә ҡурҡма. Ҡурҡма, ҡурҡма, Алтын, ҡурҡма. Ярай, ярай, апай. Шәй, Гөлфинә апай, һеҙ бәхетле әле. Һеҙҙең 12 балағыҙ бар. Эйе, Аллаға шөкөр. Бына Валентина һин нишләп мине Гүл апай ҙа Гүл апай тиен? Бигерәк ауыр бит. Нишләп ауыр булыр? Гөлфинә апай тиен. Ауыр түгел. Бына Гөлфинәнең гөлө менән гөл, юҡ ул цветок. Финәһенең нимә икәнен белмәйем. Гөлфинә. Гөлфинә, Гөлфинә апай. Бына шулай. Ана килеп сыға бит. Перестаньте, а, Аникова. Эй, Алла! Нишләп һин былай икәнһең ул, ә? Нишләп улайтып тик ятаһың? Был тормошта улайтып тик кенә ятыу килешмәҫ. Йылмайыр кәрәк. Хәйерле иртә, Ой, хөрмәтле. Айнара ҡатындар, ғәфү итегеҙ, ғәфү итегеҙ. Хәлдәрегеҙ нисек? Хәлдәребеҙ һәйбәт, Аллаға шөкөр. Урындарығыҙға ятығыҙ. Һыймай әле ул, Дима. Ана, ҡулығыҙҙы бирегеҙ. Яҡшы, тигеҙ тотоп йөрөргә тырышмағыҙ. Ярай, Айнара ҡатындар. Ә һеҙҙең хәлдәрегеҙ нисек? Ҡурҡа ул, ҡурҡа. Айнара ҡатындар ҡурҡа ул. Ә, нимәне аңлатмағыҙ? Әгәр ҙә минең һөтөм етмәһә, Ҡайғырмай. Барлығы һөт эшләгәнсе булыр, барлығы яҡшы булыр. Тынысыраҡ, ханымдар, тынысыраҡ. Ә һеҙ бөгөн тороп йөрөнөгөҙмө? Һеҙгә күберәк йөрөргә кәрәк. Миңә йөрөргә ярамай. Нисек инде ярамай? Олоғайғас, Ай-һай! Ай-һай, һеңлем, күпте беләһең икән. Бына, ҡара әле, ике бала тапҡан әсә, ә тал сығыуы кеүек. Эй, ауыл бисәһенең май, май, өйҙәренә май йыйып ятырға ваҡыты юҡ. Ә һеҙ? Яҡшы минең хәлем. Бик яҡшы, бик яҡшы. Һеҙгә әле тороп йөрөргә иртәләп. Тырышмағыҙ, әҙерәк ятығыҙ. Сашенька, Сашенька, ни килдеңме? Таныйһыңмы мине? Сашенька, барыһы ла һәйбәт, һәйбәт. Ярай. Сашенька, тыңла әле, унда Зарифулла ағай күренмәйме? Гөлфин апайҙың, Гүл апайҙың ире. Ниндәй Гүл апай ул, Гөлфинә тигән? Гөлфин апайҙың ире Зарифулла ағай. Ниндәй ул? Ул ни шул ауыл кешеһе инде ул. Ул шул тиклем матур, ҡара бөҙрә сәсле, мыйыҡтары тырпайып тора. Эй, суҡынды, уң яҡ ҡулын мәңге болғап йөрөй. Ә инде анауының өҫтөндә миңе бар. Ә өҫтөнә нимә кейгәндер инде, уныһын әйтә алмайым. Сашенька, тыңла. Урта буйлы, бөҙрә сәсле, бер ҡулын болғап йөрөй. Нимә кейгәнен белмәйбеҙ. Танауында миңе бар. Күренмәйме? Зарифулла, Зарифулла, нимә эшләп йөрөйһөң, Зарифулла? Нимә эшләп килдең? Балалар ни хәлдә? Балалар һыу буйына төшөп ҡуймаһындар. Һыйыр быҙауламаным әле. Эй, Зарифулла, ураҡҡа төштөгөҙмө? Ураҡҡа төшһәң, комбайныңды боҙмай ғына йөрө. Былтыр ураҡ ваҡытында өс көн буйы комбайн аҫтында яттым, Зарифулла. Сәй эсергә нимә килдең? Сәй эсергә тием, сәй эсергә. Ярай, башҡа ыҙалап килеп йөрөмә, үҙем ҡайтырмын. Балаларҙы һәйбәт ҡара, йәме? Ярай, пока, пока. Я, мин түшемә һыуыҡ теймәй ул. Минең ҡыҙым иремдең миңә оҡшаған һеңлеһенә. Ә минеке мыжыҡ булыр инде ул. Ә минеке ҡәйнәмә оҡшаған. Мин балаларымды ҡарында ятҡанда уҡ беләм, уларҙың нисек булыуҙарын. Торһонмо, Гөлфин апай? Эйе. Беләм, беләм. Мин бит 12 бала тапҡан әсәймен. Ҡорһаҡҡа ятҡанда балалар үҙҙәренең нисек булыуҙарын белгертеп кенә торалар, алтын сәс. Ай, малайым. Шулайҙыр инде. Өндәшмәй ултыра. Алда хастаханәгә тик ятырдым икән шунда. Нинди Нишләп балаңды имезмәдең? Шуның өсөн мине уҡытҡандар. Ниңә минең менән улай? Ундай озаҡ һөйләшә. Бик һәйбәт һөйләшәм. Аты мин әле врачҡа итәм. Минең тештәрем ауырта. Шулай итеп врачҡа итәм. Эй, һеңлем, һин нишләп врач менән ундай, медсестра менән ундай тонда һөйләшәһең, ә? Түшең ауыртамы әллә? Түшең ауырта, түшеңде дауалап массаж яһап торор кәрәк. Эй, аптырайым мин быға. Был нисә былай икән ул, ә? Имеҙ балаңды, түшеңдең ауыртыуы ла бөтөр. Эй, аптырайым мин был ҡыҙға, аптырайым. Айҙа, рәхмәт, килегеҙ әле. Бына Минемсә, балаһын үҙе Йә, Минишева, ни өсөн балағыҙ имеҙмәй? Иртәгә лә ауыртамы? Нисегерәк ауырталар алар? Ашатҡандармы бәлкем ауырталарҙыр? Тыҡанаттарығыҙҙы ҡарайыҡ әле иртәрәк. Ҡаранығыҙ бит инде, кәрәкмәй. Мин бит һеҙҙең врачығыҙ. Мин бит һеҙҙең турағыҙҙа бөтәһен дә белеп торорға тейешмен. Кәрәкмәй, теләмәйем. Ни өсөн имеҙмәй инде былай торған балағыҙҙы? Мин уны имеҙергә теләмәйем. Нисек инде теләмәйһең? Ул миңә кәрәкмәй. Нисек инде кәрәкмәй? Бала миңә кәрәкмәй. Нисек кәрәкмәй? Кәрәкмәй. Ой, аптырарлыҡ хәлдәр. Нисек инде ул сапҡан бала һеҙгә кәрәкмәй? Һеҙҙең ирегеҙ бармы һуң? Ирем юҡ минең. Нисек инде? Нисек инде ул? Ой, Алла, шундай кешеләр була. Бала кәрәкмәй. Алтын сәс. Илама, алтын сәс, Илама, илама. алтын сәс, илама. Илама, алтын сәс. Илама, беҙҙә илама. Нисек Ул алай? бит шаяртып әйтә, ул бит шаяртып әйтә. Бала шаярта торған нәмә түгел. Шаярта ул, тыныслан, Икенсе егеткә ялындым. Ә ул шул ваҡытта һыҙыҡ ҡына итеп ҡарап куйҙы. Ярай әле. Көлмәне минән. Минең йәмһеҙ икәнемде, йыуан икәнемде күрһәң, төнөң кил, күрмәҫһең тине. Рәхмәт инде уға, мине әсәй итергә ярҙам итте. Мин әсәй, мин бәхетле. Минән һуң балам ҡаласаҡ. Минең йәнемдең яртыһы баламда тороп ҡаласаҡ. Эх, һин! Аңламайым мин һине. Нисек инде улай? Улай булмай, ондайларға урын юҡ. Уф. Нишләп өндәшмәйһең? Нишләп балаңды алмайһың? Нишләп балаңды имеҙмәйһең һин? Әллә һинең ирең юҡмы? Әллә ирең ташлап киттеме? Беҙ һине аңламайбыҙ, һеңлем. Беҙ һине аңламайбыҙ. Ни эшләп һин балаңдың рәнйешенән ҡурҡмайһың? Балаңдың рәнйешенән ҡурҡ. Һин бит был ерҙә изгелек тә эшләй алмаясаҡһың, һеңлем. Ҡурҡ, ҡурҡ һин, Хоҙайҙан ҡурҡ. Ярай, китегеҙ тигәс, ни, беҙ ҙә китәбеҙ инде. Бына беҙ бер-ике көндән ҡайтып та етербеҙ әле. Аңламайбыҙ беҙ һине, аңламайбыҙ. Һөйләшеүҙән фәтүә юҡ. Беҙ һөйләшәбеҙ, Айҙар Рәхәтовна, һөйләшәбеҙ генә. Бик яҡшы урыннарығыҙға әҙерәк кенә ултырып тороғоҙ. Ярай, урыннарығыҙға ултырығыҙ. Минешева. Нишләп алмашаһығыҙ әле беҙҙе? Йә, ниңә өндәшмәйһегеҙ? Нишләп өндәшмәйһегеҙ? Ниңә бәйләнәһегеҙ? Нисек инде бәйләнә? Һеҙҙең бит ирегеҙ, һеҙҙең бит законлы ирегеҙ бар. Ире бар. Ире бар. Сығып тороғоҙ әле, әсәйҙәр, беҙ әҙерәк кенә яҡын. Айҙа һөйләшеп алайыҡ әле, Минешева. Һеҙҙең бит законлы ирегеҙ бар. Эйе, бар. Ирегеҙ менән бергә тораһығыҙмы инде? Ул сағында, ә ниңә баланы алмайһығыҙ? Ул беҙгә кәрәкмәй. Минең законлы ирем дә шул фекерҙә. Ниңә миңә бәйләнәһегеҙ? Кемдер бит һеҙҙең балағыҙ тураһында уйларға, ҡайғыртырға тейеш. Һеҙ үҙегеҙ ҡайғыртырға етешкәнмәгеҙ. Ни өсөн һеҙ улай булғас, баланы алырға теләмәйһегеҙ? Һеҙҙең әсәйҙәрегеҙ бармы? Беҙ уларға бурыслы булырға теләмәйбеҙ. Икебеҙ. Ә улай булғас, ни өсөн алырға ултырып? Ул беҙҙең хатабыҙ. Абортҡа килергә ине. Беренсе баланы төшөрһәм, икенсеһенә уҙмаҫҡа ла мөмкин тинеләр. Ә киләсәктә бәлки беҙгә бала кәрәк булыр. Шул тиклем, шул тиклем тыныс һөйләйһең, һеңлем. Ә ниңә? Артыҡ эмоциялар сәләмәтлеккә зыянлы. Бәлки һеҙ шаяртаһығыҙҙыр. Ныҡлап бәлки уйларһығыҙ. Нимәне уйлап? Һүҙ бит һеҙҙең балағыҙ тураһында бара. Мин аңлайым. Аңлап бөтөрмәйһең икән, һеңлем, аңлап бөтөрмәйһең. Йә, һеңлем дә һеңлем. Ирегеҙҙе саҡыртып һөйләшергә тура килер. Саҡыртығыҙ. Әсәйҙәрегеҙ менән дә һөйләшәсәкбеҙ бит. Саҡыртығыҙ, һөйләшегеҙ. Ләкин Ҡот уларҙың беҙгә претензиялары булмаҫ. Ҡот осҡос хәл, ҡот осҡос хәл, бындай хәл беҙҙең больницала беренсе мәртәбә. Икенсеһе лә булыр. Институтығыҙға хәбәр итәбеҙ бит был хаҡта. Улар ярты ла ҡарағанды. Тимәк, балағыҙҙы йәмғиәт елкәһенә һалмаҡсыһығыҙ. Йәмғиәт, йәмғиәт үҙе кеше елкәһендә йәшәй. Һеҙҙең иманығыҙ бармы? Мин ундай көнөм бирмәйем. Ишек йырын беләһегеҙме? Миңә уны ярламанылар ҙа, өйрәтмәнеләр. Һеҙ бит әсә кеше. Кызганычка каршы, гуманность дигән әйбер бар, кешелеклелек дигән әйбер бар. И, бар кызганычка каршы. Балабызны хотя бы именә торырлык, сырткан вакытта алмагыз, ярыймы? Һеҙ болай ҙа күп итәһегеҙ. Уйлағыҙ әле, һеңлем. Һеңлем, уйлағыҙ, ныҡлап уйлағыҙ. Әле ваҡыт бар. Ваҡыт бар, ныҡ итеп уйлағыҙ, яраймы? Хәл итербеҙ был һорауҙы ла. Айдар Рәфәтовна, назначение бар. Назначениелар бар да ул бана. Әлегә ултырып торабыҙ, һөйләшеп алайыҡ бераз. Ниночка, әйт әле, һинең йөрөгән егетең бармы? Ниңә улай тип һорайһығыҙ? Һәйбәтме ул ирегеҙ? Бар да. Ниндәй мәғәнәлә тиһең инде? Ниндәй мәғәнәлә тип, эй, мәғәнәлә түгел, ни мәғәнәлә тип әйтмәксеһеңдер инде, Ниночка. Һиңә бында оҡшаймы? Оҡшамаһа эшләмәгән булыр инем. Бәхетле әсәйләр, балалар бәхетле булсын. Ә бәхетһеҙҙәре, бәхеткә әле булырға теләмәгәндәре күпме? Айдар Рәфәтовна, тормош бит. Теге бишенсе палаталағы Меньшева менән мин һөйләштем. Һеҙ уға бәпесен әле индермәҫкә тырышығыҙ, яраймы? Туҡта әле, туҡта. Бәлкем индерергәлер. Бәлкем ул балаһына әсенеп китер. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Белмәйем. Ә кем белергә тейеш? Һеҙ белмәйһегеҙ. Мин ул ҡатын менән һөйләштем. Һөйләшеүгә бара торған кешеме ул? Кеше бит ул, кеше. Кеше лә, ләкин уның хаҡы бар бит. Кеше төҫлө була инде кеше. Әсәйҙәрен саҡыртып һөйләшергә кәрәк. Иренең дә әсәһенә әйтегеҙ, саҡыртығыҙ. Ә һин бишек йырын беләһеңме, Ниночка? Беләм. Ярай, Ниночка. Назначениеларҙы алығыҙ ҙа миңә әҙерәк кенә ҡалдырып тороғоҙ әле, яраймы? Тамам, бей. Эйе, кем бар бында? Мөмкинме, Айдар Рәфәтовна? Мөмкин, мөмкин. Әйҙә, ултырығыҙ. Эй, Айдар Рәфәтовна. Минең эсем бошоп китте әле ул. Нигә улай? Бында ҡыҙыҡ та икән, ҡыҙғаныс та икән, кәмит тә икән. Ҡыҙыҡ күрһәтәләрме ни шулай беҙҙең больницала һеҙҙе? Бына мин ауылдаштарыма ҡайтып һөйләһәм, ауылдаштарым ышанмаҫтар инде ул бындай хәлгә. Ауылда ни төрлө хәлдәр булып тора инде ул. Тик былай хәл булғаны юҡ. Бындай ҡатын-ҡыҙҙы беҙҙең күргәнебеҙ юҡ. Ауылда икенсе төрлө ни шулай. Ауылда булғаны юҡ бындай хәлдәр. Башҡаса төрлө хәлдәр булып тора, Айҙар Ахатовна булғаны юҡ бындай хәлдәр. Ә Айҙар Ахатовна, һеҙгә ҡыйын инде эшләүе бында. Мин һеҙҙе аңлап торамын. Ә һеҙҙең үҙегеҙҙең балаларығыҙ бармы? Бар, балаларым бар, эйе бар. Бигерәк яҡшы улай булғас. Нисәү һеҙҙең балаларығыҙ, Айҙар Ахатовна? Минең балаларым өсәү ҙә ул. Тик бына уларҙың баштарынан һыйпап яратырға ошо эштән бушап ваҡыт та юҡ. Эй, Айҙар Ахатовна, балаларҙың башынан һыйпап торһаң да, ҡайһы берҙәре баштан һыйпағанды яратмайҙар бит әле ул. Ә улар һинән яратҡаныңды улар эстән тойоп йөрөйҙәр, Айҙар Ахатовна. Шулай инде, һеҙҙең тәжрибә күберәк бит инде, һеҙ күпте беләһегеҙ инде ул. Эйе, балалар бәхетле булһындар. ҡуйһындар инде. Ил алдында хурлыҡҡа ҡалдырмаһындар инде беҙҙе. Үҙебеҙҙең эстә генә хурлыҡҡа түҙербеҙ, әммә ил алдында ҡуйған хурлыҡҡа беҙ түҙмәҫбеҙ. Бына теге ваҡыт өлкән улым менән Зарифулла һөйләшеп ултыра. Зарифулла әйтә, минең йөҙөмә ҡыҙыллыҡ килтермә. Әгәр ҙә минең йөҙөмә ҡыҙыллыҡ килтерһәң, мин һинең бер һүҙ ҙә өндәшмәйәсәкмен, ә сығамын да һарайға аҫылынасаҡмын, ти. Эй, Айҙара Ахатовна, ғәфү итегеҙ, мин һеҙҙең менән көлөп кенә һөйләшермен тигәйнем, мин әллә ниндәй һүҙҙәргә төшөп киттем бит. Шулай инде, шулай. Айҙара Ахатовна, сығарығыҙ һеҙ тегене беҙҙең палатанан, сығарығыҙ. Беҙ аны сығарып ҡайҙа итәйек инде? Ҡалған палаталар бит һеҙҙең кеүек әсәйҙәр ята. Ҡайҙа итәйек мин аны? Сығарығыҙ. Мин үҙем ныҡ ҡатынмын да ул. Ә теге ҡатындар өсөн борсоламын. Уларҙың икеһенә лә уларҙың балалары шул тиклем ғәзиз, шул тиклем изге балалары. Бына бигерәк тә мин Алтын Сәсте уйлайым. Алтын Сәс өсөн ҡайғырамын Айҙара Ахатовна. Сығарығыҙ, сығарығыҙ. Айҙара Ахатовна, әйләнеп килер Алтын Нимә Сәс. булды? Нимә булды? Нимә булды? Алтын Сәс, һиңә нимә булды, Алтын Сәс? Нимә булды, Алтын Сәс? Нимә булды? Ниночка, Ниночка, укол әҙерләгеҙ, укол эшләргә кәрәк, Ниночка. Нимә булды, Алтын Сәс? Алтын Сәс, Алтын Сәс тием, Алтын Сәс. Алтын Сәс. Нимә булды? Тиҙерәк, тиҙерәк укол эшләгеҙ, тиҙерәк, Ниночка. Бәбәй, мин үҙем имеҙермен, минең һөтөм етәрлек ул. Ярай, ярай, бала өсөн ҡайғырмағыҙ. Берләнәбеҙ ҙә. Ниночканы аҡса кәрәк. Бына. Ой, Сашенька, Сашенька, беҙҙә йоҡлайҙар, йоҡлайҙар, балҡай. Нишләп ябаһың форточканы? Алтын Сәскә бит саф һауа кәрәк. Ябығыҙ, ниңә сквозняк? Хәҙер мин һине ошо форточка аша Әйҙә. Ятып тик ултырабыҙ. Әллә сәй эсеп алғандан, ашап алғандан һуң нимә эшләйбеҙ? Әллә ятып йоҡлайбыҙмы? Ашағас ятырға ярамай, бишек йырын тыңлайбыҙ. Эй, ысынлап Алтын, та. алтын сәсле бишек йырын. Йырлармы ничек? Бында тик йырларға ярай микән? Ярай, нишләп ярамаһын ди? Ярай, ярай. Кәнишне ярай. Ҡыҙлар, бишек йырын тыңлар алдынан өҫтәлдәрҙе йыйып алайыҡ. Эйе, эйе. Өҫтәлдәрҙе йыйып алайыҡ та, рәтләйек тә, һуңынан тағы күп ашап алырбыҙ. Хәҙер бишек йырын бөтөрбөҙ. Өйрәнербеҙ һинән. Беҙҙең Сания апай әйтмешләй, Алла хәбәр. Кем ул һинең Сания апайың? Ул беҙҙең бригадир. Күпте белә икән. Ул пенсияға күп ҡалмаған. Әммә ләкин уның ғүмере иҫерек ир белән үтте. Шул көндө белмәй һинең Сания апайың. Белә, белә. Минең бер эштә һәйбәт, хәйрәтем бар, иптәшем. Шул хәбәрем һәйбәт. Менә ире йүнһеҙ, бер йүнһеҙ бисәгә эшкинмәй, бисәгә барып инеп китте ташлап. Эй, ул ирен эсергәс, ире эсә инде ул. Һәйбәт ҡатынды ир ташлап китмәй. Ирләр, Гөлфинә апай, ирләр, кеше әйтмешләй, менә күреп йөрөйбөҙ, ишетеп йөрөйбөҙ. Донъяны бөтөп баралар тип әйтәләр. Спид-инфо журналында бесплатный приложение булып ҡаласаҡ. Шулаймы ни? Эйе. Ирләрҙе бит ҡарап ҡына торор кәрәк. Сания апайым әйтмешләй, йыртыҡҡа, тишеккә ямау булып, кейәүгә сығаһың да, шул эшкинмәгән йүнһеҙ ирләрҙе ғүмер буйы ҡарайһың. Ирләрҙе һәйбәт кенә итеп ҡарап торор кәрәк, уларҙы ашатыр кәрәк, эсерер кәрәк. Бына, ҡыҙҙар, беҙ Зарифулла менән нисә йыл бергә ауылға ауыл көрәшеп, күҙгә күҙ ҡарашып ҡына йәшәйбеҙ. Зарифулланы мин йәш саҡта күргәс тә ул минең күңелемә шул тиклем ятты. Шунан һуң мин уның йомшаҡ яғын белеп ҡалдым да, үҙемдеке итергә маташтым. Киске уйынға сыҡты клубҡа, ә Зарифулла үҙе эй йырларға ярата, бейергә ярата, ә үҙе йырлай ҙа белмәй, бейей ҙә белмәй. Ә бер заман Зарифулла клубта йырлай башлағайны, уның тауышы сәпсим дә юҡ. Эй, кешеләр көлә башланылар. Унан һуң инде мин үҙемдең көслө, матур тауышым менән Зарифуллама ҡушылғайным. Кешеләр инде ҡул саптылар инде, инде ҡул саптылар. Ә инде ул айыу шикелле алпан-толпан бейей башлағайны. Мин эргәһендә күбәләк кеүек кенә өрөлгәйнем. Кешеләр тағы ла дәррәү ҡул саптылар. Шулай итеп мин Зарифулла ағайығыҙҙы үҙемә ҡараттым да ҡуйҙым. Бына хәҙер нисә йыл инде бергә йәшәйбеҙ, Аллаға шөкөр. 12 балабыҙ ҙа булып китте, ҡыҙҙар, Аллаға шөкөр. Эй, бәхетлеһегеҙ, Гөлфинә апай. Ә бына һеҙ беләһегеҙме? Минең Сашенька мороженое ярата. Тик уны һиҙҙермәҫкә тырыша. Ә мин уны белән мороженое һатҡан ерҙән китеп барғас, мин әйтәм Сашенькаға, әйҙә мороженое алып ашайыҡ, тием. Юҡ, ул миңә генә алып бирә, үҙенә алмай. Мин әйтәм, үҙеңә лә ал. Алып тороп, мыйығын яла-яла, тәмле итеп кимерә өргәнен күрһәгеҙ, ҡыҙлар. Ә мин бит мороженыйҙы яратмайым. Хәйләкәр көлкө. Ошо хәйләкәр көлкөнө Саша нисек итеп яратмаһын инде ул? Ҡатын-ҡыҙҙарҙың бөтә матурлығы шул хәйләкәрлектә бит ул. Эйеме, Гөлфинә апай? Ә бына һин Сашаны 7 йыл буйы йәшәйбеҙ тиһең. 7 йыл буйы балаларығыҙ булмаған, уны эсмәй тиһең. Бына бит һин тип кенә тора Саша. Саша бит ул берәү генә. Ул минең бәхетемә тура килгән. Эйе, ул һинең бәхетеңә тура килгән. Валентина. Ә бына бит батшалар бар. Шулай бит? Гөлфинә апай, Александр Борисович шундай-шундай закон сығар дип әйтергәме? Улайтып, шулай-шулай дип ҡысҡырырға ярамай, Валентина. Ирҙәрҙе яйлап ҡына, майлап ҡына, йоҡларға ятҡас ҡына, ҡосаҡлайым тигәндә генә әйтергә кәрәк. Ирҙәр мин, мин тип торһалар ҙа, уларҙы беҙ эшләтәбеҙ бит. Әллә бишек йырын йырлайыңмы, Алтын Сәс? Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Әйҙә, әйҙә, бында була. Әйҙә. Әлли-бәлли булайым, туҙ бишеккә алайым, Төлкө туны ябайым, теләп-теләп ҡалайым. Әлли генә итер ул, бәлли генә итер ул, Үҫеп кенә китер ул да, йүгереп кенә китер ул. Бына шулай. Эй, матур йыр. Һин әйҙә сыҡ балаңдың атаһына кейәүгә, Алтын Сәс. Эй, Гөлфинә апай, әйттең инде һүҙ. Ул алам тиһә лә мин бармаҫ инем. Мин бит йәмһеҙ, ул шундай матур. Яҡ, Гөлфинә апай, быныһы өсөн дә рәхмәт. Балам бар бит инде, шуныһына ла рәхмәт. Алтын табыр бит аны, алтын табыр, шулаймы, Валентина? Әйе, әллә ул эсәме әллә? Булғылай торғайны былай, күргәнем бар ине. Иҫерек ир кәрәкмәй, барма уға. Әсәүен ташла тағы, ташла тағы, төҙәтә бит уны. Ирҙәрҙе төҙәтеп була ул ҡыҙҙар. Бына ҡатын-ҡыҙҙарҙы ғына төҙәтеп булмай. Бына бынау ятҡан урынында бер ир булһа, ир булһа ҙа, уның алғы яғына һалам ҡыҙҙырһа, ул үҙенең генә балаһын түгел, башҡаларҙың да балаһын алып сығыр ине. Ул бит, ул был ирен үҙе ҡотортҡан. Ирен ҡотортоусы был үҙе. Шуға ла балаһын алмай. Слушай меня, Килеп кенә ҡара. свинья! Бросай своих поросят и копайся на а меня! Килеп кенә ҡара. Кәрәне бирмәй һиңә шунда. Туҡтағыҙ, туҡтағыҙ, ни тауышланағыҙ? Ни булып китте? Туҡтағыҙ, хәҙер туҡтағыҙ. Һеҙ быны беҙҙән сығарығыҙ. Туҡтағыҙ. Сығарығыҙ. Тыныс Юҡ, һеҙгә һеҙгә насар буласаҡ. Беҙ беҙ министрҙы саҡыртабыҙ. Тынысланмайбыҙ. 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 Ул бөтә менән неврастеник итеп бөтәсәк. Тынысланығыҙ, тынысланығыҙ. Һеҙ бит бала үҫтерҙегеҙ. Һеҙгә тынысыраҡ булырға. Һеҙ беҙҙе аңламайһығыҙ, аңламайһығыҙ. Беҙ бит һеҙҙе һәр ваҡытта ла тыңлайбыҙ, һәр саҡ тыңлап торабыҙ. Һеҙ ҙә беҙҙе берәр тыңлағыҙ. Тынысланығыҙ, тынысыраҡ булырға кәрәк. Һеҙҙең бит һәр берегеҙҙең балаларығыҙ бар, бала имгәсәгеҙ бар. Алтын Сәс, һеҙҙең хәлегеҙ нисек? Яҡшы. Яҡшы, бик яҡшы. Выпишите меня, мин сәләмәт. Һеҙҙең сәләмәт икәнегеҙҙә минең шигем юҡ. Һеҙ шаҡтай сәләмәтһегеҙ. Бына баш врач Уфанан ҡайтты, һөйләшербеҙ, сығарырбыҙ, хәл итербеҙ. Ә бына ирҙәрҙе нисек булһа ла, юхалап улар менән һөйләшеп була. Ирҙәрҙе ул бер бала һымаҡтар микән ул, сабый һымаҡтар. Бына малды ла бит инде. Малды ашатһа, эсерһәң, емен бирһәң, ул көтөүҙән ваҡытында ҡайта. Ә ашатып эсермәһәң, көтөүҙән үҙе үҙе эҙләп алырға тура килә бит инде. Ә Яҡшылап һөйләштегеҙме? Һөйләшмәгән ҡайҙа инде ул, Зәйтүнә Закировна. Бик күп һөйләштек, бер ҙә йомшармай. Сәбәбе лә етди түгел, юғиһә. Шулай шул, шулай. Бөтә ҡурҡынысы ла шунда бит. Телеграмма ебәрҙек, ире ҡайтып тормайым тигән. Дилемма ни әйтә, шул була тигән. Исеме Дилеммамы ни? Эйе, Дилемма. Эй, тапҡандар ҙа инде исемде. Ул ҡатындың ата-әсәһе нисек? Көтмәгән хәлдәр менән осраша башланыҡ бит әле ул Айҙара Әхәтовна. Бер балаға урын да табылыр, табылып та тора. Тик етемлек, етемлек инде ул. Ҡайҙан килеп сыҡты был кешеләргә шундай яуапһыҙлыҡ? Юҡ, ниҙер эшләргә кәрәк. Нисек инде ул ир менән ҡатын һау-сәләмәт көйө үҙ балаһын алырға теләмәйҙәр? Әгәр ҙә алмаһалар, закон алдында яуап бирергә тейешләр. Беҙ уларҙы ата-әсәләрен саҡырттыҡ ул. Саҡыртыуға. Бына һеҙҙең ҡайтҡанды көттөк инде, Зәйтүнә Закировна. Бөгөнгә саҡырғайныҡ, бына һеҙҙең ҡайтҡан мәлгә тап килдереп. Килерҙәрме, юҡмы инде? Көтәбеҙ әле, бына көтәбеҙ. Бишенсе палатанан Минәшеваның ҡәйнәһе килгән. Индерәйем, инһен. Әле саҡыртҡан тотмаған бит әле, килгән, бәлки әйбәтләп һөйләшеп аңларҙыр ул үҙенең. Улы менән һөйләшеп Нисек тә үҙ бала, үҙ балаһы алып сыҡҡан әйткәндәр Һеҙ Дилемманың ҡәйнәһеме ул? Шулайҙыр. Нисек инде шулайҙыр? Ҡәйнәһе. Һеҙҙең фамилияғыҙ Минишевамы? Юҡ, мин Садриева Зифа. Минишева Дилемма һеҙҙең киленегеҙме ул? Мин уны киленем тип иҫәпләмәйем. Нисек инде иҫәпләмәйһегеҙ? Улығыҙҙы моғайын бала тип признавать итәһегеҙҙер? Аныһын итәм дә ул. Минишева Дилемма һеҙҙең улығыҙҙың законлы хатыны икәнен беләһегеҙме? Белә инем. Улай икән, нишләп бергә йәшәмәйһегеҙме ни? Алар квартира алып сыҡтылар. Ярай. Киленегеҙ үҙ балаһын алырға теләмәгәнен беләһегеҙме? Нисек инде алырға теләмәй? Шулай, һеҙҙең улығыҙҙың балаһын, бына һеҙҙең ейәнегеҙҙе алырға теләмәйҙәр. Беҙгә бала кәрәкмәй тиҙәр. Бала кәрәкмәгәс, ни өсөн тапҡандар һуң аны? Уныһы икенсе мәсьәлә. Балаһын имеҙмәй. Имеҙмәҫкә змея бит ул. Туҡтағыҙ әле. Ярай, киленегеҙ змея, йәғни йылан булһын. Ә бит улығыҙ ҙа бит ризалыҡ биргән. Баланы алмаҫҡа. Өйҙә юҡ тиҙәр бит аны. Элегерәк килешкәндәрҙер. Элегерәк килешкәндәр. Һәм улығыҙ телеграмма ебәргән. Сепрәк бит ул. Эшкинмәгән бит ул. Улығыҙмы? Инде нимә эшләйем инде бына, Вазифа ханым? Мин нимә эшләтәйем? Мин һеҙ йәшәйбеҙ тиҙәр. Теләһә суҡынып йәшәһендәр. Ләкин был бит һеҙҙең ейәнегеҙ. Булһа ни? Бәлки баланы алырһығыҙ? Аны алып мин нимә эшләтәйем? Һеҙҙең ирегеҙ бармы? Булһа ни? Аның ирлеге әғза балаламай бит, бына мин дә балайым. Тағы балағыҙ бармы? Быныһын тапҡан бала үкенеп бөтә алмайым әле. Вазифа ханым, әгәр ҙә һеҙгә ошо хәлде һөйләһәләр, һеҙ ышаныр инегеҙме? Ҡайһы хәлде? Бер ир менән ҡатындың үҙ балаһын алырға теләмәгәнен, ҡартәсәһенең шундай һүҙ һөйләп ултырғанын. Мин ул тиклем нимә һөйләгән әле? Һеҙ киленегеҙҙе күптәнән беләһегеҙме? Белмәҫкә. Әсәһе ата үкелән, атаһын ҡыуып сығарып, рәхәтләнеп фарс итә. Үҙегеҙ ҡайҙа эшләйһегеҙ? Минең ҡайҙа эшләгәнемдә нимәгә кәрәк? Бала ҡыҙғаныс бит. Әсәһе ҡыҙғанмағанды мин ни өсөн ҡыҙғанырға тейеш әле? Һуңынан үкенерһегеҙ бит. нәмәне аңлап та еткермәйҙәр. Аңлайҙар, аңлайҙар, үҙҙәренә кәрәккәнде бик аңлайҙар. Юха йыландар, баланы алмайбыҙ тигән булып, минән көттөрмәксе булалар. Һай, төкөрҙөм мин уларға! Ай, һай, ныҡлы нәмәләр. Кемдәр улар? Иремде әйтәм, кемде әйтәйем? Сумкаға тәмле томларҙы тултырып алып, больницҡа киленең барып хәлен белергә барырға уйлағайны, ебәрмәне. Юҡ, ебәрмәне. Ана эш күләмдә әсәһе барып, хәлен белһен, балаһын асатты. Киленегеҙҙе күреп һөйләшергә теләмәйһегеҙме? Анам, мин ожмахта күрһәм дә тамуҡта ҡасырмын. Тамуҡта күрһәм дә ожмахҡа ҡасырмын. Һеҙҙең ҡасан да булһа илағанығыҙ бармы? Кемделер бына йәлләп, кемдеңдер фажиғәһен ишетеп, йөрәгегеҙ әрнеп. Нисек инде илағаным булмаһын? Кеше ҡайғыһымы ни миндә? Үҙ ҡайғым башымдан ашҡан. Анау малайым эшкинмәгән бисәгә өйләнеп, илай-илай күҙ йәштәрем бөттө, күңелем ҡатты. Уныһы бит фажиғә түгел, Вазифа ханым. Беҙҙең урында бына нимә эшләр инегеҙ һеҙ? Һеҙгә әйтеүе рәхәт. Ҡылдым да сығарҙым, ҡотолдом да ҡуйҙым. Тимәк, һеҙгә бала кәрәкмәй? Юҡ, кәрәкмәй. Бәлки, яҡшылап уйларһығыҙ? Уйланаһы уйланған. Ул бит бесәй балаһы түгел, кеше балаһы. Үлеп, нәйтеп китһә, өҫтөмдән өйҙәй булырҙар. Һай-һай, кәрәкмәй, юҡ, кәрәкмәй тигәс, кәрәкмәй. Ишетәһегеҙме, Вазифа ханым? Һеҙ нишләп миңә шул тиклем бәйләндегеҙ ҙә ҡалдығыҙ әле? Бына тыңлағыҙ әле. Юҡ тигәс, юҡ. Тыңлағыҙ бына. Имәһе килгән балалар илайҙар. Ә имеп ҡуйған балалар рәхәтләнеп йоҡлайҙар. Ә бына һеҙҙең ейәнегеҙ. Юҡ тигәс, юҡ тигәс, хут атығыҙ, хут салығыҙ. Беҙ һеҙ йәшәйбеҙ тиҙәр бит. Әйҙә, үҙҙәренсә йәшәһендәр. Һеҙ уйлағыҙ әле, Вазифа ханым, уйлағыҙ. Әйҙәгеҙ, мин һеҙгә киленегеҙҙе күрһәтәйем. Мин Рәхим итегеҙ. Мин Римма Аухадиевна булам. Бик яҡшы, Римма, Дилемма, бик ҡыҙыҡ исемдәр. Эйе, миңә атайым ҡушҡан, ә ҡыҙыма инде Дилемма тип үҙем ҡуштым. Ә һеҙ Зәйтүнә Закировна булаһығыҙмы? Эйе. О, Зәйтүнә Закировна, һеҙҙең исемегеҙ беҙҙең ауылда шундай данлыҡлы. Әле үҙе килә, үҙем уйлайым, нисек итеп шундай оло дәрәжәле кеше алдында һөйләшермен икән тип уйлайым. Яңылыш берәй һүҙ ысҡындырһам, һеҙ мине ғәфү итерһегеҙ инде. Ә һеҙ ысҡындырырға тырышмағыҙ. Һүҙ минең ҡыҙым Дилемма хаҡында булырмы инде, Зәйтүнә Закировна? Эйе, һеҙҙең ҡыҙығыҙ Дилемма тураһында. Бахырҡайым, йән киҫәккәйем бит минең ул. Нисек итеп инде иламай ултыраһың? Уны бит мин ике йәшенән генә үҙем көттөм. Бер үҙем үҫтерҙем бит. Ә атаһы ҡайҙа? Эй, бер йүнһеҙ бер йән булды инде. Ҡәҙеремде белмәне. Ҡыуҙым да сығарҙым. Эйе, ҡыуып сығарҙым. Мин уға Николай Павлович, Николай Павлович, ә ул миңә Химера тип ҡысҡыра еще. Ана бара юлым тинем дә, ҡыуҙым да сығарҙым. Ҡыҙығыҙҙың бала тапҡанын беләһегеҙме? Беләм, беләм. Нисек инде белмәҫкә ти? Ҡыҙығыҙҙың хәлен белергә килгәнегеҙ бармы? Бик килер инем дә ул. Һеҙ бит уның янына индермәйһегеҙ. Ҡотлап яҙыуҙар ҙа яҙманығыҙ, күстәнәс тә алып килмәнегеҙме? Ниндәй күстәнәс ти бит? Бында бит уны ашаталар. Интересно, ашатмайҙармы ни? Ҡыҙығыҙҙың балаһын алырға теләмәгәнен беләһегеҙме? Эй, Аллам, эй, Аллам, бында килгәнсе үк һөйләшкәйнек тә бит. Тик улар беҙҙе тыңлайҙармы ни? Үҙ һүҙле бит ул. Баштарына бер ниҙе кертеп алһалар, бөттө, уларса ғына булырға тейеш. Ярай, һөйләшеп ҡарағыҙ, нишләп өндәшмәйһегеҙ? Һөйләшербеҙ, тағы инде һөйләшергәме? Ошонда саҡыраһығыҙмы инде? Саҡырабыҙ инде, алыҫ түгел бит. Ой, тик зинһар өсөн инде, һеҙ үҙегеҙ генә сығып китмәгеҙ инде, яраймы, Зәйтүнә Закировна? Һеҙ бит әсәһе. Эй, мин ҡурҡам. Бишенсе палатанан Минишева Дилемманы саҡырығыҙ әле. Мин бит унан ҡурҡам. Нисек гүзәл итеп һөйләшергә, зинһар өсөн миңә алдан өйрәтеп ҡуйығыҙ әле. Һеҙ бит әсәһе, һеҙ үҙегеҙ һөйләшергә тейешһегеҙ. Эй. Ҡыҙығыҙ менән һөйләшерлек һүҙегеҙ ҙә юҡмы ни? Эй, ул ике һүҙ әйтә лә инде. Мин илай башлайым. Ә ул ни илай белмәй, ни көлә белмәй. Нишләп өйрәтмәнегеҙ көлөргә? Тыуғанда моғайын илап тыуғандыр бит. Нишләп онотҡан? Көлөп тыумаған баланы нисек итеп өйрәтәһең инде ул? Ундай бала булмай, ундайҙы үҫтерәләр. Эй, шундай бала инде ул. Ә кемгә ғәйепләргә? Һеҙ мине ғәйепләйһегеҙме инде? Ултырығыҙ. Инегеҙ. Ой, Дилемма, ҡыҙым, бына Зәйтүнә Зәйтүнә Закировна беҙгә һөйләшергә ҡуша тағы ла. Һөйләшегеҙ. Әсәйегеҙ, һөйләшегеҙ. Мин ултырмайым. Уның менән һөйләшергә минең. Нисек тип әйтәйем инде һиңә? Һеңлем тип әйтергә телем бармай. Һеҙҙең ҡаршығыҙҙа 18 йыл буйына һеҙҙе тәрбиәләгән, кейендергән, уҡытҡан әсәйегеҙ тора. Ну и что? Тәрбиәләгән имеш. Барығыҙ, гражданка, бөгөн һеҙҙе сығарырҙар. Барығыҙ. Әйттем бит инде мин һеҙгә, Зәйтүнә Закировна, әйттем бит. Әсәй менән ҡыҙ, ошоноң өсөн һеҙ уны үҫтерҙегеҙме инде? Күңеллеме бына хәҙер һеҙгә? Һеҙ мине ғәйепле тип һанайһығыҙмы инде? Китергә мөмкин, Римма Әхмәдиевна, китергә мөмкин. Ә баланы нимә эшләтерһегеҙ икән? Бер балаға урын табылыр беҙҙә. Бәлки мине алырға рөхсәт итерһегеҙ? Закон ҡушамы шулай итергә? Закон рөхсәт итә, ләкин беҙ һиңә уны бирмәйбеҙ. Иламағыҙ, иламағыҙ. Кешеләр араһында бер имгәк үҫтергәнһегеҙ бит инде, еткән. Иламағыҙ, ханым. Ысынтылап илаған әсәләрҙең күҙ йәштәрен бысратмағыҙ. Иламағыҙ, ханым, әйҙәгеҙ. Алтын сәс, син кәсеп. Ат бар, ат. Ниндәй хат ул? Ана үҙем уҡыйым. Үҙем генә уҡып ҡарармын инде, маташтырырмын. Эй, Алтын сәс, ошо хатыңды уҡымаҫтан алда. Әгәр ҙә һинең Аралбайың килеп төшөр, мин Алтын сәс һине яратамын. Алтын сәс бәғерем, мин һине аламын. Алтын сәсем тиһә, ҡайһылай ғына һәйбәт булыр ине. Нишләп ул? Әкиәт ысын түгел икән, Алтын сәс. Эй, Шулай тиһегеҙ ҙә был Гөлфин апай. Ҡана мин уҡыйым. Ҡана мин һиңә уҡып ишетәм. Ярай, уҡы, уҡы, уҡы. Апайым менән еҙнәйем килгән. Ҡайҙалай һәйбәт булған. Һаумыһығыҙ? Алтын сәс, мин һине үҙебеҙгә алып ҡайтырмын тигәйнем. Беҙҙең өйөбөҙ иркен, беҙҙә садикта урын да булыр бала балаңа, беҙҙә колхозда ла эш етәрлек. Баламды үҙем ҡарашырмын, аҙаҡтан үҙем ҡарармын тип уйлағайным. Мин һине шул тиклем алып ҡайтҡым килгәйне, Алтын сәс. Гөлфин апай, шул тиклем рәхмәт. Барыһы өсөн дә рәхмәт. Миңә алып ҡайтырға килгәндәр инде. Уй, Алтын сәс, мин һинең өсөн шул тиклем ҡыуанамын, Алтын сәс. Ҡана ҡарайым әле, Алтын сәс, минең Зарифуллам күренмәй микән? Ул юҡта күренәләр түгелме? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау минекеләр. Етенсе Зарифуллам, һигеҙенсе кейәүем, туғыҙынсы һеңлем. Бөтәһенең дә ҡулында сәскәләр. Эй, ул сәскәләр моғайын һеҙгә инде. Тынысланығыҙ, бик яҡшы, барыһы ла бик яҡшы бит. Тынысланығыҙ, һеҙгә килгәндәр, беҙгә лә килгәндәр, һеҙҙе лә алырға килгәндәр. Әҙерләнә тороғоҙ, яраймы? Ярай, рәхмәт, рәхмәт. Минең кейемем гардеробта инде. Һеҙҙең кейемдәрегеҙ бер ҡайҙа ла китмәй, бар әйберҙәрегеҙ гардеробта. Бик яҡшы. Рәхмәт, Айҙара хатындар, рәхмәт. Гөлфин апай, һау булығыҙ. Һау булығыҙ, Алтын сәс, һау булығыҙ. Зәйтүнә хатындар, барыһы ла бик яҡшы урынлашты. Бигерәк тә һәйбәт. Бына Дилемманы ла ҡәйнәһе, улы килеп балаһын алып ҡайтсалар, шундай бәхетле әсәләр күберәк булһын. Һәр бала үҙ әсәһе менән үҫһен. Эйе, бик яҡшы булды. Һәм тағы ла көтөп ҡарауыбыҙ бында. Бик яҡшы, бик яҡшы. Беҙгә тик бәхетле әсәйҙәр, тик бәхетле балалар килһендәр ине. Һаумыһығыҙ, хәйерле кис, хөрмәтле ауылдаштар. 2018 йылда беҙ округтар араһында 2018 йылдан башлап округтар араһында концерт башлап ебәргәйнек. Ә быйылғы йылда 2019 йыл театр йылы булыу айҡанлы беҙ спектаклдәр ҡуйыуҙы алдыҡ инде. Бына бөгөнгө көндә Туфан Миңнуллиндың Әсәйҙәр һәм бәпәйҙәр исемле спектаклен башлап ебәрҙек. Беҙҙең парк округы башлап ебәрҙе инде. Беҙҙең бөгөнгө ошо спектаклдә беҙҙең әүҙем генә ҡатнашыусы артистарыбыҙ. Беҙҙең алтын сәсебеҙ Миңлегөл Раисовна. Унан һуң беҙҙең Валентинабыҙ, беҙҙең Эльмира Рустамбекова. Унан һуң инде беҙҙең Минешева, беҙҙең ул Динә Рәхимьяновна. Унан һуң инде беҙҙең медсестрабыҙ, беҙҙең балаларҙы шул тиклем матур итеп тотоп йөрөүсе медсестрабыҙ беҙҙең Русмухаметова Рәсимә еңгәй. Унан һуң беҙҙең врачыбыҙ Айҙара Ахатовна Айһылыу Мөхәммәт ҡыҙы. Унан һуң инде беҙҙең баш главврачыбыҙ Фатима Мухтасаровна. Унан һуң беҙҙең ҡәйнә ролендә беҙҙең Зәкиә Надирбаева. Һәм дә беҙҙең әсәй ролендә тағы ла Айһылыу Мөхәммәт ҡыҙы. Ошо беҙҙең ҡатнашҡан, беҙҙең үҙебеҙҙең округтан һәүәҫкәр артистарына оло рәхмәтемде еткерәмен. Һәм дә һеҙҙең килеп ҡарап ултырғанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Барығыҙға ла һаулыҡ теләйем. Һәм дә Беренсе май, үтеп барған Беренсе май байрамы менән ихлас күңелдән тәбрикләйем. Йорт-ерҙәр һәр ваҡытта ла тыныс булһын, үҙебеҙ һау булайыҡ, балаларыбыҙ һәр ваҡытта ла ата-әсәле булһын. Хоҙай беҙҙе бәлә-ҡазаларҙан һаҡлаһын. Һеҙҙең барығыҙға ла иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һәм һеҙгә оҡшанымы беҙҙең спектакль? Рәхмәт һеҙҙең ошолай дәррәү генә ҡул сабыуҙарығыҙға. Һәм мин бәләкәй генә иғланымды әйтеп китәйем. Иртәгә беҙҙең Мәрәт һәм Бәхтигәрәй ауылында зыяратта өмә үткәрелә. Башлана сәғәт унда. Шуға күрә үҙегеҙҙең эш ҡоралдарығыҙҙы алып, кемдең техникаһы бар, техника менән зыяратҡа өмәгә сығыуығыҙҙы һорайым. Унан һуң инде беҙҙең бына башлап ебәрҙек бит инде ошо бөгөнгө спектаклде, һәм мин артабан эстафетаны тапшырамын Аҡминдә округына, депутаты Надирбаев Рафиҡ Рәфҡәт улы. Әйҙәгеҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле ауылдаштар. Беҙҙең Хәйерле кис, хөрмәтле ауылдаштар. Бер уңайҙа мин һеҙгә байрам аңлатып китәйем. И ошолай итеп беҙҙең ҡыҙыҡ та, ҡыҙғаныс та һәм фәһемле лә спектаклдәр менән ҡыуандырған парк округы артистларына һеҙҙең исемдән рәхмәт белдерергә рөхсәт итегеҙ. Киләсәк байрамдарына әйтегеҙ. Аҡминделәр, матур үткә. Шулай итеп, беҙҙең округыбыҙҙың депутатына рәхмәт әйтәбеҙ. Һәм бөгөнгө көндә тап роль, төп ролде башҡарыусы Гөлфинә ролендә беҙҙең алыштырғығыҙ Сулпан Миннәхметовна булды. Рәхмәт барығыҙҙың да килгәнегеҙгә, киләсәктә лә әүҙем, әүҙем шулай йөрөрһөгөҙ тип уйлайбыҙ. Рәхмәт.